Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya wala lakika zibara. Likeza ukaya ntsi ifu. Sina wandru walo pvo dju, wapviya zao, warihadayao, vimeyao, riwashangiriyao, waremao mahotsi. Ni wandru warirumao, wafuze roho. Ngarirumwao ni masera, ni madimkuu. Ye poison walo nayo, waritsambaziziyayo piya, ho mahalani piya. Kapvatsi secteur yahe daula Komori yavuka. Apvo neza djihiri ndrongoo hindri. Eza he mwananyasi, mwana hatru, mwana mwana mshe hatru. Aimani hauliliwa ho gendarmerie. أين الإسلام في جزر القمر؟ أين هو les 100% musulmans? Wandru piya wafuze roho ko mndru, wandru ngwarao yezinu hata. Namnipe nafasi ndrongowe. Epvo nuiho lwaza bari hindri. Haulwaya ha sababu ukaya hafanya itrendwa reka yende yaka sababu reka hatuhumiwa sha haralwa hitswa pvatsina mahakama. Sabe mahakama warudi na ikapvo ngwatsungo huwa mndru, ababu kwadja mfuma. Bayi wadjo pamwa haswafi. Keze bunduki zila, zila tsi za ufuma nyunyi. De même, on n'a pas fait deux guerres mondiales aux Comores, du moins pas encore. À quand les Comoriens vont prendre conscience de ce qui se passe dans notre pays ? Mais attends, où tu te trouves en ce moment ? C'est de me trouver dans un sac de plastique et livré à mes parents, comme une bête sauvage dans la forêt amazonienne. Avec des voyous. C'est un comble quand même que les dirigeants des Comores jugent si sévèrement ceux qui ne respectent pas trop la nationalité. Ko mndru udjuzi so wakati hadjiziya ukaya. Emana watsu fanya geste hindri. Emana watsu renga mesure hindri. Tata, mtsu danielewa, wandru watsungo hupa zaruba. Epvanu sirikali yini sirikali hindri. Ngiyo hama ye sirikali ya Azali ngiyo niko riali 200, ule unenepve maudu idje urwe hitswa. Ule unenepve ili? Ule unenepve maudu wadje wake nyongwe, wahunwe damu. Ozo ndo, attends. D'accord, message beka ngambesha she mfwa ye mahakama message hindri. Leo ngarudjo mwambiya ukana yarentsi wo ule mivu yalo nuwo, parce que ze bunduki zila tsi za ufuma nyunyi. Ah, ripvashile dua yapvo ile sheli Mwenyezi Mungu arauneze ndrongoo zinu, inshallah, amin. O Mwenyezi Mungu rihafadhi, amin, ya Rabbi. Rihafadhi kwezi, ba rilemewa, inshallah. Rilemewa. Ya Allah, rilemewa. Bo mfaume hatru, rilemewa kwezi. Ridja ruhume kwezi, kwezi, kwezi. Eze baraka zaho. Eze baraka zaho. Amin ya Rabbi. Tawassaw bil haqq. Atawassaw bis sabr. Ya Allah, rauni. Ritubu, ritubu. O mfaume, ritubu kwezi. Inshallah, amina. Ridjibu. Ah, mais attends, mandzi nitahadharisha wanama, message spécial wanama. Namziye ze ndrongoo ka mwananyasi yazifanya, hatsongoza, nda zo ndola, bakatsa mrudo hufa hena usiku. Eka mndru nge kinyume ne ezi ya Azali Assoumani. Mndru ngudjilindo na uralwa hitswa. Uka une bonne fois pour toutes, he hifadhwi yahe daula. Hasubuti hamba uka ze bunduki zila nkadjafanyiwa, Isufa Djihadi yadofuma nyunyi. Izo ndizo leo, raka udja rimwambiyeni pvanu, kapvanga mtsushangaza wandru. Koli wendilo. Mais attends, mais dzahe mwana. Ezi ndrongoo zindri pvazifanya namna yinu. C'est Dieu, c'est Dieu qui fait tout ça. Faut pas l'arrêter. C'est Dieu là. Bon, alhamdulillah, on l'accepte. Ah, d'accord, c'est Dieu qui a fait, on peut pas l'arrêter, mais... Mais on prend pas un âme comme ça. Ah, parce que c'était pas... C'était pas un rat, hein. C'était pas une souris qui traînait, qui dit, vas-y, on le jette. Ndapvo na pve Komori wasule ndapvo pve swafi. Ndo pvanu wasule ndapvo. Ndeze mfu ze roho zifu. Binadamu ulawa uhatru. Mwenyezi Mungu asa hakite Komori. Astaghfirullah. Ah, hamba Mwenyezi Mungu asa hakite Komori. Mwenyezi Mungu asa hakite Komori. Apvo Azali kartsu samihi. Ela wa makati Azali wa yecheni wa mzingiza yecheni. Ah, inu problème ya ndo, c'est pour qui ça ? Ela wa mangu ya tusontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanliye pvatsina kibri, riko ndziani hata rishinde rwaswili ka Mwenyezi Mungu apvendza. Ye ezi ya Azali Assoumani nde yandzo yongoze o mswahafu wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Epva nde waze mwana, au pvanu nde mwana nasi. Je l'ai mis au monde, moi, sa maman, je l'ai mis au monde. C'est notre humain. Ah, d'accord. À ton avis, il faut que... Il faut que ça change, que ça change. Ah, mais attends, est-ce que tu as shitaki un peu quand même pour la justice ? La justice, moi, je veux faire mon côté, la justice, mais je veux pas arrêter. Comment les Comoriens percevaient cette justice ? C'est la justice de l'autre qui est venue nous dominer, qui nous impose sa manière de faire. Nous, on a hérité de cette justice. Donc, on la reconnaît pas. Battez-vous. Bon, nge bidi ritsahe mahakama ritsantsa wendo, ridjuwe huka. Ridjuwe endopvi ya uwa Ayman, reka kweli, reka ndrabo, haka utuhumlwa, haidja ladhimu ya ulawa yafe. Mais attends, justement. Apvanu shimtabisha wo ni hindri ni swafi. Namleleze. Mwana yatuhumiwa ukaya hahibi. Na hunu wandru wafanyao ze liwatwi, wafunywe matso. Na hunu wandru warwao hitswa, wafunywe matso. Na hunu wandru wafanyao hakadha, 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 wafunywe matso. Zahe mwana, apvo waraitangala mwana nasi, au kamri hindri ni swafi. Tsidjo hambia dje, tsifwane mwana. Ngamkozo. Ah, wewe ngokozo za udjiria pia? Kozo rohoni ngamkozo. Ah, asude, amono ka ngokozo. Ngokozo ndaho? Roho yangu eliya pasuha, eliya tabiha, itabihao, amtabiha. Ah, we, ngokozo rohoni, ngokozo rohoni namna djerele zendro. Tsina ushinda nimwambie ni. Ah, d'accord. Ye douleur helu wonao ngo estimar ma combien de pourcentage? Douleur ye, zo ni ntabihao sha. Ntsutsaha mwana mdru ya, mdzadze mdru ya tabihe ya hundrwa izo na zanihundru. Ah, we, sha pvafanya na ivo arule mwana nasi. Kama kini mama. Ayman kadjaka mtrume, kadjaka swahaba. Ayman haka mwidzi, hafu mwidzi. Zadjiri ndri apvaha, ba nono, bahari djunduha. Kamdjibu nono. Neze ndrongo zinu bo nono, hulinda wambe, uzambe, rangu ntsu Ayman yafa, kudjadjibu. E nono hadja hunu, hadja hundru dhahabu mdjini Vuvuni. Ah, man. Amtsodoni mutsenyo wa Mvuvuni. Ah, hadja haparisa mendru iho. Sha mtsono semi imi. Nitsina mdru kauramba izo nyinyi mwandzao, tsi ndanyi. Aze unda Ayman. Zinu nge zinu nono pvi maudu. Zinu nde zinilindao maudu. Ayi. Awata mi ndjavuka. Amini uka ngazilindao, ngazilindao hama ndami. Maudu ka hadja Komori yamba ukaya, uwo karidja ho mwishiya ndapvo raisha uka hadja, oharumwa e shiwandza sha ndege sha Prince Said Ibrahima, rangu ndapvo karitsudjuwa, hama nde heli ya zamba. Eka ngapvo ntrondro bingu idjo kopvuha. Hanini ipvuhe? Hauka Ayman pvo ya ulawa, ya tondolwa djanyama, djanyamba, rionese koro ya Ayman. Ngamwandzo nono uronese ye dhahabu yaone ha Vuvuni. Eka udungana ndawe no wandru uronese. Nono ndo djuwa heli urongowa. Kapvatsi wandru wa ushangaza kadari mwentsi. Allahu Akbar. Hayi nono, djuwa heli urongowao. Mdzadze hatru. Au wafatahi mwana nasi hudjuwa na masanga ridjao. Tsi udjuwa, 7 heures ya Farantsa. Ah, 7 heures za Shifarantsa. Matana ngalisa. Ntsuparisa 7 heures za Shifarantsa rimwe saa yinu. Relezando. Ah, 5 heures du matin hunu, tsidjuwa tsipase ze appel. Ah, 5 heures du matin. Omuulawa wa Ayman hafu mwidzi. Iri ya kolera. Kawedo shangaza wa ruhunyi weni walaya. One ntsi ya hatru. Kutsina maradhi Komori. Kapvatsi wandru wa ushangaza kadari mwentsi. Ba utsinzi ho murohaho. Ngofanyo izo wandzao, bo mba hobo. Ishiya bo kilo 300 za marumbo. Lelo ngamurongozo ha kolera. Mba barika kilo 3 za marumbo. Na wake mdru asisi na dadi nono. Mimi ntsudeya. Sha ngamuheshelezi izo. Ukai akhira ngedjo hudja no iwo ketsandza mdru yasoma.